Pemirsa dukungan untuk Palestina terus mengalir dari sejumlah negara di Australia, misalnya warga berunjuk rasa dengan membawa bendera raksasa Palestina, sementara di London warga membawa spanduk dan bendera sebagai bentuk dukungan untuk warga Palestina. Di Sydney, doa dipanjatkan untuk memulai unjuk rasa di Hyde Park dengan membentangkan bendera raksasa Palestina. Teriakan bebaskan Palestina juga menggaung di tempat itu. Selain di Sydney, gelombang dukungan juga dilakukan di pusat kota Melbourne. Ribuan orang di kota London Inggris Sabtu kemarin turun ke jalan melakukan unjuk rasa mengutuk agresi brutal tentara Israel di Jalur Gaza Palestina. Mereka berbaris di jalan-jalan sambil membawa spanduk dukungan dan mengibarkan bendera Palestina. Aksi protes juga dilakukan untuk mengekspresikan solidaritas mereka terhadap rakyat Palestina yang menderita di tengah konflik antara Israel dan Hamas. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.